drecha mi bida. Oyente bon tardi, bon bini serka nos, mi 94.7, mi deporte, lokual ku nos tur ta stima. Un bon tardi na tur tur nos oyentenan nos Special Olympics. Esei mi no ta lubida nunca di duna nan un bon atardi y esnan cu ta traha cu nan e lidernan un masha masha caluroso bon tardi pa bosnan. Tur esnan cu a come caba Bon probecho esunnan ku ta bai kome bon apetit esnan ka hasi aña awe awe yu Rene hasi aña Rene trese bolo ami ku Feliciano ta e awe boli kachupete esei si bo a keda ketu Rene na tur nos hendenan ku tin kibrante di salu ya beterschap i tur tur nos oyentenan ku semper semper fiel olentenan ku ta ku nos Willy Frans Eric bosnan ta ei Tende ki, man'e Willy ta pidi mi tur ora pasa e pida ku ne gusta masha tantu ku nos ta bisa nos no ta pretendé ti ta number unu, nos no ta pretendé ta ta number dos, nos no ta pretendé ta esun miyon, pero nos ta nos mes. Feliciano ta su mes, of no Feliciano? Awe nos tin Feliciano tras di konopi, un saludos pa un saludo pa Erika. Di mes Boris a ta na Colombia y Boris si bo ta scucha nos un saludo y corda bon trece cos dushi pa nos Boris dus tur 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 hende atrobe un biaha mas un feliz tardi ya awe atrobe nos tin nos informacionnan di deporte locualnan cu ta draai bo sna mesa n'e momento ki tin Hopi futbol y awe mi kier a dedica un ratu di un par di palabra na volleyball pasobra volleyball ta un deporte cu tabata hot na Boneiru pero laatste tempo e ta menos hot pero el a keda draai el a keda draai podise no den un un esfera top manera nos Tabata hasiele, pero mi ta gosa tòg ku esnan ka sigui kuné a mantené tòg tené na bida moda ku e no a muri. Anto esei mi ta kere ku awe mi ta dediká un par un ratu mi ta lesa un un stukje pa bosnan na memoria di Raimundo Saleh. Oké. Nos a ranka sali manera kustumber ku nos informashonnan, ku nos resultado di Major League Baseball i weganan pawe i natural e standing. Anto despues nos ta sigui. Oké, ayera, resultado di ayera den Major League Baseball. Esei tabata Detroit Tigers a gana Tampa Bay Rays ku skor di 5-1. Boston Red Sox a gana Colorado Rockies ku skor di 9-3. Miami Marlins a gana Cincinnati Reds ku skor di 5-1. Kansas City Royals a gana Pittsburgh Pirates ku skor di 9-3. Toronto Blue Jays a gana Chicago White Sox ku skor di 8-4. Milwaukee Brewers a dal Los Angeles Dodgers. Los Angeles Dodgers ta gana gana. Milwaukee di tende ku awe si mi ta para bo karera. El a dal e 9-1. Cleveland Guardians a dal Houston Astros ku skor di 7-5. Los Angeles Angels a dal Texas ku skor di 6-5. Arizona Diamondbacks a dal San Diego Padres ku skor di 6-3 i San Francisco Giants a dal Philadelphia Phillies ku skor di 3-1. Shonan e weganan tabata hopi interesante. Mi mira un par di highlight we kemen kaminda ku pitcher nan ta dominá i bo ta haña hugadanan sensashonal, kos nan wak ta sinta bo tin ku sinta hopi bia ku bo no por wak tur wega, mas sikiera e highlight nan, paso nan ta highlight hugadanan di dia. Anto bo ta mira kos bunita ta pasa kon filiadónan ta filia masha bunita, saka out nan tremendo. Kos ei ta un alegria pa bo sinta wak. I weganan pa awe den Major League Baseball. Bo ta haña New York Mets ta na Baltimore Orioles, Tampa Bay Rays ta na Detroit Tigers, Seattle Mariners ta na New York Yankees, Colorado Rockies ta na Boston Red Sox, Miami Marlins ta na Cincinnati Guardians, Pittsburgh Pirates ta na Kansas City, Chicago Cubs ta na Minnesota Twins, Toronto Blue Jays ta na Chicago White Sox. Bo ta haña Los Angeles Dodgers ta na Milwaukee Brewers, Washington Nationals ta na St. Louis Cardinals, Cleveland Guardians ta na Houston Astros, Texas ta na Los Angeles Angels, Arizona Diamondbacks ta na San Diego Padres, Philadelphia Phillies ta na San Francisco Giants, Atlanta Braves ta na Athletics, kemen di e weganan ta tuma lugá awe. I mi ta bai tira un bista mesora riba e standing te na e momento ki nan ta hungando un tiki mas menos ku e mitar di weganan ku nan ta hunga, i bo tin e standing na e momento ki den American League East, American League East. Bo tin Toronto ta na promé lugá, New York Yankees ta siguié, Tampa Bay Rays ta na di tres lugá, Boston na kuater lugá i Baltimore Orioles ta den bòm. Pero ainda tur kos por pasa, shonnan, pa e wild card. Ke men di awor aki bo no por bisa nada ainda, pero tur e teamnan aki, tantu Baltimore, Boston, Tampa Bay, tur por bounce back bai kita Toronto Blue Jays ku Yankees fe di e promé ku di dos lugá. Esei nos no por bisa ainda. Bo tin American League Central, einan Detroit Tigers ta na kabes, siguí pa Kansas City Royals, Minnesota Twins di tres i Cleveland Guardians ta na di kuater, Chicago White Sox ta na di sinku lugá den bòm. American League West, bo tin Houston Astros a take over, e ta na lider ora ku e ta den kabes, Seattle Mariners ta di dos, Los Angeles Angels ta di tres, Texas Rangers ta di kuater i Athletics ta den bòm. Athletics tin basta aña ta drumi den bòm di penúltimo etcetera. Nos tin nos a pasa pa National League East. Bo tin den kabes na promé lugá riba tabla di posishon Philadelphia Phillies ku e tin E ta na promé lugá, New York Mets ta sigui ele, Miami Marlins ta di tres, Atlanta Braves, hey, ta di kuater. i Washington National ta den bom. Akinan bo ta mira ku Atlanta no ta bayendo masha bon. Nan tin ku rekuperá, lanta fe soño pa nan bin bin gana un par di wega pasobra ya kon ku bo mir'é kon mir'é Atlanta ta un de ekiponan ku aki banda nan nos konosé, e djente tin Jossy Alves ke men di ta ekiponan ku nos ke mira bai e World Series. Anto ya, Atlanta tin lanta fe soño si. Miami tin basta tempu na soño ke men di ban wak kiko nan por hasi. Den National League Central esaki nos tin kustumber di tende ta Chicago Cubs, esei tambe ta moviendo bon. Milwaukee Brewers tambe ta super, e ta di number dos. Saint Louis ta na Saint Louis ta na di tres lugá, Cincinnati Reds ta na di kuater lugá i bo tin einan Pittsburgh Pirates ta den bòm. Den American League West, manera kustumber esei ta Los Angeles Dodgers ta dominá e tabla di posishon esei pa años kaba i nos a sigui di dos San Francisco ta unu ku lastu tempunan tabata ménos awor aki el a lanta kabes awor aki na mitar di kampionato mas òf ménos E ta na di dos lugá. Si e sigui asina aki, bo ta haña ku e por haña e wild card. Dos, nos tin San Diego Padres ta na di tres lugá, un ku lastu tempunan tambe ta bateá bon i e ta na di tres lugá ku chèns riba e wild card. Bo tin Arizona Diamondbacks tambe ku lastunan aki tabata hopi bon, pero ora ki e ta te di kuater i Ultimo den bom den National League West ku ta Colorado Rockies. Shownan esei tabata baseball i bo tin esei te i laga nos bisa ku bo tin na Merka tambe ta hungando e e Copa di Oro a kaba kaminda ku Mexico Djadumingu ultimo a dal Merca 2-1 sali campeon y awor aki e ekiponan e mundial FIFA mundial pa club pa clubnan ta hungando awe tardi tres or tin un bon wega e semifinal cu ta Fluminense di Brasil kontra Chelsea di Inglatera. Ban mira, ey, mi ta bai klabá djis ki ratu tresor pa mi mira kon e wega ki ta paso mi mi tin mi ta benieuwd paso mi ke wak kon e ekipo europeo ta funshoná kontra e ekipo brazilero di Conmebol. Bo ta haña Renny ta loco, bo mesa e ta bisa tur caminda cu ne brazileronan ta eynan e ta kende awetari e ta shen shen cu Fluminense. Amo aki nek dushi amo y esey ta esey ta e parti di futbol na Merca. Ok, awor mi ta bin ku un parti di volleyball. Ayera eigenlijk mi mester a bisele of ya, mi no tabata tin e informashonnan kompleto ku mi no a logra di bisa e parti ei, pero awe mi ta bin kuné un tiki uitgebreid. Bo ta haña. Hey, mi haña un, mi haña un app aki di Cheo, mi ta wak un be. Cheo, mi ta wak un be. Ku mi no haña chèns awe, nos ta hasié mañan. Oké, vòlibòl. Shownan, vòlibòl ayera a kumpli 130 aña. Nos ta bai un ratu chikitu asina den historia, kaminda ku Volleyball a cumpli ta ayera tabata un dia internacional cu nan a celebra 130 aña di existencia di e deporte ramo di deporte cu ta volleyball. Anto nos a wak ki effect of ki kesey tabata tin na Boneiru. Bo ta haña cu Mi haña un komunikado aki di Nicolas, Nicolaas Eimer, esei ta djo, anto ku PFEG Bonaire Volleyball Club. E eigenlijk e ta djayera, mi ta lese awe, dus awe nos di PFEG Bonaire Volleyball Club ta recorda e fecha di ocho di juli, ke men di esey ta ocho di juli 2019, dia ku señor Raimundo Saleh a bai sosega den brasa di Señor. Dikon nan ta recorda E dia aki pasobra awe ta bini Raimundo Saleh ta e persona tabata presidente di Bovobo, esey el a cuminsa cu e ramo di deporte volleyball na Boneiru na aña diesnuebe sesenta. El a kuminsá ku e deporte di vòlibòl aki na Boneiru. E tabata un persona ku a yuda hopi tim di vòlibòl te na su último temporada den vòlibòl. Un presidente ku a yuda hungadornan yega te den selekshon di vòlibòl di Antias Hulandes den añanan 60. Un persona ku a trese Kazova Women U 2023 23 Norseka Beach Tournament pa promé biaha Boneiru. Esei mi no sa den kua aña presis e komunikado no ta bisa pero no ta nada. Esei ta momento ku e tabata presidente di e federashon di vòlibòl na Boneiru. Nos di PFEG, Bonaire Volleyball Club, ta ta keda rekordá awe señor Raimundo Saleh kende semper ta den nos orashon i memoria. Señor Raimundo Saleh na pas, dushi den brasa di Señor. Sosegá, sorry, sosegá na pas, dushi den brasa di Señor. Shonnan, esei tabata un parti kaminda den historia di nos vòlibòl pa nos sa, mi ta tresé na konosemiento di tur nos hendenan ku por ta no tabata sa, pasobra mi ami tampoko no ta sa, dor di e programa aki mi ta usa e lema di nochi kaminda ku ne ta bisa abo ta siña, ami ta siña i huntu nos ta bai dilanti. I danki Djo, danki Djo ku bo a manda e parti ki pa mi pa trese na nos konosemiento i esaki pa mi por dun'é na nos oyentenan. Danki un biaha mas i bo ta den Hulanda ei gosa bon, gosa hopi ruman. Corda, mi a bisa bo bin cu ijs, pero e dianan aki ta solo so tin na Hulanda of den Europa bo por bisa. Pero prome cu bo bini e lugar ei ta un cayente un friu, prome cu bo bini Boneiru kisas bo por yena un tiki ijs pa nos den maleta bin cune. Ok, Joe, saludos, Gisette, saludos. Y ora boso t'ei nos ta sigui amplia over di esei. Kedando riba volleyball. Bo ta haña ku e ekiponan òf Indebon a take over awor aki debí ku den pasado sierto ekiponan a hala patras i no a sigui. Bo mes sa den hopi bia den bida tin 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 ups and down i bo tin kontra i na fabor dus e kos no a kana bon esei no ta ami pa bisa ku mi kiko mi ta haña pero e no tabata e manera mester ta i ya ken su falta esei nos no ta wes tin ku disidí ami no ta wes dus awor aki bo ta haña ku dor ku Djonan a tuma retiro, bo ta haña ku tin otro un grupo manera ku ta In de Bon huntu ku Rutsel Mercelina, nan a kuminsá, nan ta sigui ku e, nan ta bai nan ta bisando ku nan ke promové i nan ke yega manera E vòli tabata ta ántes i ta p'esei dia 12 di yüli awor bo tin un turnoi di vòlibòl komersial. E e inskripshon a habri for di kuater di yüli. Bo por bin inskribí ku bo ekipo i M'a tende un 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 komentario di Rutzel kaminda ku e ta bisa. ku e ta promové e e vòlibòl i e tin un òf ta dos ekipo na Rincon ta preparando i mi ta haña esei hopi bon mes. Ke men di vòlibòl e e vòlibòl aki komersial e ta dediká na George Nicolaas tambe ku a komprendé ta un di e un di e hendenan hopi ku a traha hopi duru pa vòlibòl na Boneiru i testa nan a duna e kompleho ku ta nos tabata yama Sporthal nòmber di kompleho George Nicolaas. Ke men di esei e ora ta for di un or di mèrdia te bam mi ta kere pasobra e no a buta pero fe un or di mèrdia nos por haña e weganan di vòlibòl komersial. Awèl shownan ban traha team move mesun kos ku e team ku ta tei promé a traha teamnan, nan a yama nan e teamnan ta tin Demokrat, ta tin UPB, ta tin MPB, ta tin ta tin pa boso tambe, mi ta kòrda, anyhow tabata tin diferente team anto ku nan tabata hasi e deporte di beach volleyball. Djo, si mi ta ku mi no ta korekto, bèl korigí mi. Dus, dus awor aki tin mitá i shete na Hulanda, ai si ainda nan ta lantá. Dus esei tabata un tiki di, esei tabata un tiki di e volleyball i tambe Mi ta wak e ta onduidelijk pa mi pa mi lesa. Ah ya, ma ma bie. Bo ta haña e Little League, e Little League ku ta awor aki ta hungando segun mi na Kòrsou kaminda ku akinan mi ta mira ku LL. LLC, LLC, bo tin e leaguenan ku Kòrsou, bo tin pariba, bo tin pobou, anyhow Little League Cuba kontra Little League Kòrsou, bo ta haña ku Kòrsou pariba a gana di Cuba 6-5, esei ta yera, i bo ta haña tambe ku Kòrsou pobou a gana Sint Maarten ku skor di 19-0. Bo tin Virgin Island a gana Boneiru ku skor di 8-7. E e nèt un kareda ruman. Bo ta haña ku tur dos ekiponan tabata tin kuater eror. Boneiru a dal ocho hit kontra seis hit di Virgin Island, pero E hitnan ei no a yuda. Ya tin moda di hasi, nos a sigui. Djainan bo ta haña Republica Dominicana kontra Little League Aruba. Aruba a sa di gana ku skor di 3-0. I Teo, kon ta? Ku bo tin algun mas informashon, dal nos un kòl, bisa nos, kombersá ku nos. Dus, pa awe, nan tabata tin wega kaba, Sint Maarten kontra Boneiru. Waiaiai, pabien! Boneiru dal Sint Maarten ku skor di 4-2. Hopi bon, hopi bon, hopi bon, hopi bon. Ke men di esei mi ta kontentu di dje. Tin henter un lista de betting. Mi ta kere ku esei den nos ta bin den otro un programa nos ta prepará pa lesa nan full pa bo sa. Ma en todo kaso Boneiru ta bezig ta hungando Little League. Nan ta hungando na Si mi tin era ta na Kòrsou i si no ta na Kòrsou Cheo dal nos un kòl bisa nos splika nos tur kos duna nos mas informashon ok shona esei tabata informashonnan ku mi tabata tin pa bosnan i awor. E kos kayente mes, nos a bai Merka, nos a bai nos Little League, nos ta na Boneiru, nos a bai volleyball. Awor e kos mas kayente mes ta e kaya ku tabata. Ayera el a kulminá ku ta kaya seis i awor nos ta kla pa kuminsá kaya kuater, pero promé ku esei den ougùstus m'a komprondé ku kaya kuater tin ku kuminsá pa e motibu ku Real Rincon ta bai hunga Concacaf. E ora ei bo ta haña ora nan bin bèk kaya kuater ta sigui. Anto e of ta cuminsa, anto pa dia 30 di augustus nos tin e final. So nan cuminsa prepara, bo ta spaar e centjesnan pa bo bay mira e weganan di Kaya Kuater y bo ta haña cu e kuaternan den Kaya Kuater ta awor no bo bisa di e e resultado final, paso tur wega wordo hunga. Ke men di tur ekipo hunga na sinku weganan i e resultado ta Real Rincon ta na promé lugá ku sinku hungá, kuater ganá, un empatá, sero pèrdí i gol na fabor, 24 gol i gol kontra kuater gol. Ke men di Real Rincon ta permiti menos ku un gol pa wega i nan tin nan doel saldo ta plus 20, nan tin 13 punto i nan persentashe, nan porshento ku nan ta hinka gol ta 33.3% i nan Persentashe ku nan ta haña gol kontra ta 5.6%. Nos tin na di dos lugá Vitesse. Vitesse tin sinku wega hungá, dos ganá, dos empatá, un pèrdí. Nan a hinka 11 gol i nan a pèrmití 11 gol i e doelsaldo ta sero. Nan tin ocho punto. Anto esei ta buta ku nan golnan ku nan a hinka ta kai riba 15.3% i golnan ku nan ta permití ta 15.3%. Nèt nèt, fifty fifty e kos ta. Einan bo ta mira tambe ku nan doelsaldo ta sero, esei ta buta ku nan tin 15% ku nan ta hinka i 15% ku nan ta permití. Di tres lugá a sali Flamingo i Flamingo tambe su sinku wega na hungá, e tin dos ganá, e tin un empatá i dos pèrdí i su doelsaldo ta, no, su golnan ku el a hinka ta 13, gol ku el a haña kontra ta 11 i su doelsaldo ta dos. I nos tin na punto, nan tin shete punto i nan doelsaldonan. Wara un ratu ku e telefon, laga mi kaba esaki despues nos ta bin p'e. Doelsaldo kaminda ku nan ta hinka ta 18.1%, kaminda ku nan ta permití ta 15 punto, laga mi bisa, 3%. I nos di kuater ku a kaba den kaya seis, nos di kuater ta Independiente ku sinku hungá, e tin un ganá, tres empatá i un pèrdí i el a hinka 15 gol, el a permití, sorry, 11 gol el a hinka, el a permití 15, su doelsaldo ta min 4, min 4 i su puntonan ta nèt shete. Akinanan bo ta mira ku ya di mes Vespo ku Uruguay no a yega kandidat di punto, e ta bira number 4 i kaminda ku su golnan hinká ta 15.3% i gol kontra ta 20.8%. Esei ta nifiká ku n'e momento ku ora bo mira e sifrasnan aki, Real Rincon su ekipo su tin 24 gol hinká di e 70 gol, 72 golnan ku a wòrdu hinká den kaya seis i esaki ta un parti hopi bon, hopi great pa bo sa. Paso gol hinká tin 72 i gol kontra tambe tin 72. Esei ta kile kile, 50-50. Anto na punto einan bo ta mira Real Rincon ku 13, Vitesse ocho, Flamingo shete, Independiente shete. E kuaternan te bateya awor aki pa number un ku number dos. Nos a pasa number seis, nos a pasa e e seis, kuater, dos, unu. Maggie gusta tende mi bisa e getal ei, paso mi ta bisa seis ta kaya seis, kuater ta kaya kuater, dos ta e bo ta kaba den number dos. Despues unu bo ta kaba number unu, dus pa e number un ke number dos hunga nan wega pa e final dia 30 di augustus. No, ok, oyentenan bo por yama duna bo pensamentu, yama duna bo idea, yama hasi bo pregunta, yama etc. No papia nada nada insultante, ban papia mama otro su gai nechi y pa nos wak kico ta pasa. Wega nan wega djayera bo tin oyente bo ta den aire. Bon tardi. Boy Doris un bon tardi y tambe Rey bon tardi. Bo ta papia cu Ivy Serol. Rey na prome lugar mi ke felicita Rea Rincon ku e viktoria di ayera 4-1. Demasiado, demasiado. Sí, sí. Mi, e kos ei ta duel mi pasobra Vitesse ami no por komprendé kon. Pero e kos aki mi tin ku papia ku Pepe sí. Ko serio mi tin ku papia ku Pepe pasobra no por. Ku bo ta den kaya kuater, kon bo permití tantu gol asina? Miñó ba ba hunga defensivo, ata no permití hopi gol asina. Anto un kos tambe no, Rey, mi ta kere puntra e kos aki. Pa motibu tende, Rey, Atletico Tera Kora no, bon, el a kai, bon, e no a kai den seisnan, pero el a kai den sinkunan sí. Anto ya kaba. Atletico tin dos wega hunga caba pa e Copa di Federacion di Futbol. Awor tende rey. Anto mi ta puntra dicon anto tin un ekipo mi ta menta su nomber, bacom de mi ta menta su nomber, pero esey ta drumi keto ta warda e wega di Atletico Tera Cora anto contra Arriba Peru. Awel mi kier a bisa e ekipo ku ta warda ei, warda su kurpa, pasobra nos ta bini hunga kontra dje. Pasobra Atletico Tera Kora ta gana Peru. Anto mi tin sorpresa tambe. Mi tin un sorpresa pero mi ta papia oke. Ok, ok. Masha danki Rey. Tin, tin mas programa, tin mas programa, bo por papia ora ku ta ora di papia. Bo, tende Ibi, mi, bo, bo, bo kita e palabra fe mi, kaminda ku mi tabata bai bisa den Kopa FFB, esei mi no a bis'é ainda, den Kopa FFB, bo ta bai haña e wega entre Atletico Tera Kòrá, Ibis Serous kontra Peru di Reni. Ke men di esei mi ta bisa, bo ta haña Ibis Serous kontra Reni. E ganadó djei ta bai hunga kontra Juventus. Anto djeinan nos a sigui wak pasobra mi pasobra na dado momento bo ta haña ku esunnan ku a kai for e kaya seis tambe ta bai Bai join e ganadornan pa e kaya e Kopa FFB. Anto esei tambe ta bira interesante na dado momento pasobra wanneer Renny ta bisa mi tambe ta eens kuné nunka no tin pèrdèdor na Boneiru. Komo ne? Dus Ibi un manera mi ta bisa éksito pa ATC pa kontra Peru Anto pa nos wak ku nan ta pasa pa nan enfrentá Juventus. Anto djei nan kos ta sigui. Nos nos ta bin bèk riba dje mas tarde. Tin un oyente na liña oyente bo ta den aire. Hello, bon tardi, bon tardi oyentenan ku ta skucha, bon tardi Rey, bon tardi Feliciano. Rey, awor bo a duna Independiente shete punto. Pa komo ne? Independiente mester bai seis punto. E ta tin tres caba. E ta tin tres caba. El a haya. El a el a gana haña tres mas. Ok, ok. Bo comprende? Aha. Sí, sí. Sí. Um, nos, nos tin un problema técnico chikito aki. Um, Maggie, bo le bisa mi locual cu bo ta bisa mi? Awor ba duna Independiente shete punto. Sí. Independiente tin seis punto. E tin tres empate, un ganá. Seis punto. Sí, sí, ba Sí. duna shete Ok, hoy. sorry, sorry, sorry. Seis Sí, punto. sí, sí. Ok, ok, e ta bon, e ta bon. Danki. Einan Ta bo ta wel, mira ku ta nos wel, oyente bon, bon nan ta pensá. lantá sí. Sí, sí, bo a comprende. Sí. Mi ta tende, bo a comprende. Ta p'esei mi ta bisa bo. Sí, e ta bon. Danki, danki, Sí, ruman. ta wel, bon to, bon. Sí, Trankil. ok. Bon. Bon, bon, ten e nos hendenan ta skucha i nan tin e kosnan bei hopi bon dominá. Esei ta, nan ta lantá. Bo komprendé? Feliciano di nan ta lantá, ta nos mes ta drumí, Feliciano. Bon, bo sa, mi ta kere No, berekeningsfout esei ta. Bo tin berekeningsfout tambe tin. Oké. Shonnan, esei mi ta kere ku nos ta sera e programa di awe i laga nos bisa tur hende nos nos ta tuma ultimo yamada, ultimo yamada. Oyente bo ta den aire? Bo ke papia? Abri? No. No, e hende e parse ta bel ma e no ke papia, bo comprende? Pero nos a keda asina ei i te mañan ku Dios su poder. 12 or i 44 shonnan ta ora pa nos tira algu den stoma i ya tin hende tira kaba eseinan nos a bisa bon probecho pero Esnan ku tin bai tira kos den stoma ainda ta pusibel. E ora ei tur hende sa ta na unda no mester ta. E kaminda ku nos ta bai, nos ta bai o miras shonnan. O miras awe e tin pa bo baka stobá, dus rabo di baka stobá. E tin ribs stobá, aros bruá. Ey, dushi hom, aros bruá ku tiki kabaron, bo sa kabaron seku ku su ku su ku su pork chop den dje, mira ki kos ey e ta dal hopi dushi ruman. Nos tin tur e kumindanan a aki bo ta haña nan sea ku aros blanku, aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá òf machiká, sea Ku su spinasi, ku su pòpòi. Mira aki, e kos e pa duna bo forsa, hopi forsa mes, spirnan forsa, muchanan di Vitesse, muchanan di Kaya Kuater, di Flamingo Real, kome hopi spinasi dianan aki pa boso drenta un Kaya Kuater ku hopi forsa den e spirnan, ku boso por dale bale un skòp no rement'é me. Ke men di ban kome na O miras pa nos haña e spinasi ei den e batata machiká. I o miras ta ofresé bo tambe un servisio ku nan bin las tempu ta hasié, nan ta ofresé bo bestèl via di EAA Transport, number telefon plus sinku dos bia nuebe shete. Dus dos bia nuebe shete nuebe seis binti ocho binti sinku. Eseinan ta deliver bo kuminda te kaminda ku bo ta, ma bo tin ku paga e gastu di delivery. Anto bo ta haña tur esaki na Omiras, su number di telefon ta shete ochenta binti ocho ochenta. Einan bo ta logra tur tur bo kuminda i bèl tambe na plus sinku dos bia nuebe shete nuebe seis binti ocho binti seis pa e delivery di bo kuminda kaminda ku bo ta. E e hopi bon servicio te bay ruman pero corda bo tin cu paga e e parti di e delivery. Ok Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano cu Willy ta ofrece bo binticuatro ora di dia for di shetor di oranan te oranan djanochi, djaluna pa djadumingu servisio pa chupa berput i tambe laba bakinan grandi. Tambe nan ta tin nan ta duna bo servisio di loader, bobcat, vacuum truck, big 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 haul, bo ta haña bulldozer. Tur esakinan, yama nan! Yama nan na number telefon shete ocho seis, binti sinku sinkuenta i sinku òf bo ta haña shete ocho sinku, trinta i shete seru tres òf shete shen seis kuater shete nuebe. Ayayayayay, yama nan Robby e Heavy Equipment. Mira aki, nan ta duna bo servisio total. Ey, bo tin problema ku bo telefon, bo tin pro charger no ta traha, pantaya kibra, bo tin bo mester tambe bo laptop, bo tin mester di tur bo kosnan ku bo tin mester den technology, bo tin iFix Technology. Bo tin nan ta situa na Hanchi Ambuana i no den Pachi shonan banda di Pachi. Ey, ey, kòrda bon, no tira, no bisa e shon tende ki mi ta bai ai iFix Technology anto bo ta resultá den pachi. No, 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 nada ku e kosnan ei. Tur esakinan, dus bo telefon i bo iPad ta, nan ta drech'é pa bo mesora i nan tin tambe diferente accessories kaminda ku bo por bai duna tur e partinan aki. Dus bo tin e ora ei nan ta na e number di telefon shete ocho seis kuater bia tres. Yama nan, yama nan pa bo iPad, pa bo telefon, tur kos bo por drecha. Ami mes einan mi charger ta tin problema, yega mi yega i e vrouw a bisa mi ku un sonrisa, Ai si, meneer, ata aki. Bo ta paga, bo ta kita bai. Nos tin huntu ku nos Mister Sweeper. Ai, e ta ofresé bo mashin di bari kaya, tur, limpia sofá, tapijt, stul, laba kliko, laba bentana, glas, onderhoud veld ku yerba artifisial, limpiesa den ofesina, kap plug pa limpia kantu di kaminda, mashin pa limpia kolkenzuiger. Mira aki. Limpia auto, tur cos nan sa haci. Nan ta importa tambe productonan diverseri. Mira aki, situa na Caya Pos di Amor 22. Yama nan, yama, yama, bo ta yama nan na numero di telefon 7953, shete shen sero nuebe sinkuenta i tres. Mira aki. Kiko ta tin problema ku webu awor aki? No tin problema ku webu masionan, ni no tin problema ku galiña. Dikon? Pasobra bo tin Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm, Win a bisa nos, tende ki kumpra kos tur kaminda pero kòrda riba empresa lokal. Esei einan bo mester ta, Win di Punta Blanco Chicken Farm. Testa, Bill Clinton a bisa tende ki mi ta bini Bonairu bin kumpra webunan di wing di Punta Blanco Chicken Farm. Anto wing ta ofresé bo tambe tres galiña pa solamente dies dòler. Shownan, mira aki, yega, yega seka wing, yama wing na number telefon tres biaha shete sinkuenta dies dos. Bo tin problema ku e ku hasimentu di potret grandi, platsifiseer, hasi kopia di mapa di bo kas. Tur kos. Mi e yunan ta traha tesis pa skol, bo ta bira bo ta hink'é den un map masha nèchi, nan ta bente pa bo masha bunita mes, bo ta entregá un kos picobello shownan, esei ta serka Obersi Group Bonaire, nan ta situá riba Kaya Grandi, nan telefon ta shete diesshete, 87, 41. Nan ta ofresé bo en bèrdat tur tipo di Kopí, Shona yega, yega bo tin ku yega seka Obersi Group na Kaya Grandi shete dos. Ayayay mi container a keda pegá, container vuurwerk a keda pegá, container di kuminda keda pegá, anto kuminda mester yega pa nos kome, esei bo mester ta seka Rocargo Services Boneiru. Nan ta situá riba Kaya Industria. 12. Nan number telefon ta shete djeshete 6502. Nan ta yuda bo trese bo container di tur parti di mundo te direct te Boneiru. Mira kisho nan obersi no sorry Rocargo ta tremendo. E e anto Pa ultimo, nos tin nos Rey Fireworks. Bo ke tira un show masha bunita mes. Awor ki cakenan a yega caminda cu nos tin tur, nos ta colorido, colorido, colorido. Ki color cu bo ke, nos ta ba casa, bo ke tira zilver, bo ke tira oro, nos ta tira zilver, nos ta tira oro. Tur hendenan cu ke cora, nan ta haña cora, otro berde, blauw, tur, pus. Mira aki, bo tin cu pidi Rey Fireworks pa un show di vuurwerk, esey bo tin cu hacié corda bon shete siman prome ke dia di actividad. Esey bo ta haña hacié na number telefon 785 9360 of bo ta hacié tambe na 795 0370. Rey Fireworks ta ku Boneiru kompleto. Te mañan ku Dios su poder. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di 8 or i mainta te ku 5 or djatardi. Omeras ta bende bo for di 7 or i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monsieur Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717.